Già rồi nó trẻ gì. Trẻ lắm. Hơn 50 chưa? Ha, rồi. 62 rồi. Còn bảo 50 thì có mà chả trẻ quá. Cháu nội, cháu ngoại à. Nhá. Cháu nội, cháu ngoại hết rồi. Cháu lớn, cháu được hai mấy tuổi rồi, còn cháu đi nước ngoài rồi. Đây rồi, xem cho ai thì ghi vào cho ghi. Xem cho đứa đấy gì. Không, nhưng mà đây là xem, em mang cái tờ về đây mới được. Chỗ Hồ Văn à? Vâng. Hồ Văn là chỗ họ Vương kìa. Nhà sĩ Quảng kìa. Sao lại bà sinh năm 1945, năm nay được 80 tuổi. Thế nhưng mà bây giờ phải, Đây là xem mà, Tết là bắt đầu là Tết chả tiệc. Nhưng mà bà xưng lăng như này. Hả? Bà họ gì? Bà họ Hoàng. Bà cũng họ Hoàng à? Ừ. Thế ví dụ các con nó là con dâu nó họ khác thì bà vẫn bảo họ Hoàng, không phải ghi họ nó đâu nhỉ? Phải ghi chứ. Thế ví dụ con dâu nó lấy chồng thì họ Hoàng này, họ nó là họ Lý thì khác. Ừ, phải ghi vào mà. Bà là Hoàng Thị gì? Hoàng Thị Ngọc. Hoàng Thị Ngọc này. Bà thứ mấy? Tay cậy à? Thế là năm nay được 80 tuổi này. Thế lấy chồng về họ gì? Họ Hoàng. Lấy chồng cũng họ Hoàng luôn. Ừ. Ông mất rồi gì? Bà họ Hoàng thì ông cũng họ Hoàng. Mấy ông còn không? Có đâu. Ừ. Thế bây giờ là có con trai đây hả? Con trai đấy. Con trai là Hoàng Văn Năm hả? Ừ. Hoàng Văn Năm, thế này thứ mấy này? Tài cấy nữa mà. Tài hả? Ôn lúc tài hả? Ừ. Sinh năm 1973. Tài hả? Vợ là Lý Thị Hà. Chắc là nó làm bao nhiêu tuổi mà nó được? Cũng bằng tuổi chồng. À, bằng tuổi chồng. Tài cấy mới lâu. Thứ hai. Thứ hai. Tại vì con lễ là con trai. Đấy, con trai à, tên là Tài đấy à? Tài, ừ. Thế nó lại phải họ Hoàng chứ. Vẫn là họ Hoàng. Lý Tài. Thằng này thứ mấy? Ừ, thứ hai. Thứ hai. Thằng này thứ hai, đứa gái trước à? 20, thấy ghi là 26 tuổi rồi. Thế còn cái, như hỏi thầy, cái đứa con út nó là vợ hai thì bây giờ nó làm vào thứ mấy hay là làm thứ cả nhỉ? Vợ hai của ai? Hai, vợ hai xếp ở dưới chứ. Thế ai cũng bảo là cả, có người nói là cả. Không cả được. Con vợ hai, con sẽ vợ hai. Út chứ. Ý là bà này là vợ hai và vợ đấy thì có một đứa Bà con. Lý Thị Hà này gì? Ừ. Là vợ hai gì? Thế để là một đứa con út nữa. Ừ, thế bây giờ nó là, một thằng đấy. Một thằng đấy gì? Ừ. Nhưng mà không biết là nó xếp vào cả hay là út, thế cái bà lại nói, người ta lại bảo, không phải, chị có người ta xếp vào cả đấy. Thế nó là út là nó vẫn là về với bố thì xếp vào út thì 18 tuổi. À, nó xếp vào cả được nhỉ? Xếp cả thế nào được? Ừ, nó là út là À, thế chị cũng tìm. Thì thấy bà ấy hỏi, mình bảo đi hỏi thầy, mình đi hỏi thầy cũng thế, ai biết được đâu. Chợ thủ nha về. Thổ công này cả lăng này. Thổ công không bắt. Nhưng mà rõ ràng nó là bên bố nó thì, thăm bố nó thì bố bà cũng sẽ bảo. Ya mẹ nang lăng. Mẹ nang cũng giống tất nhiên. Ra mày uống kem không? Hả? Mày uống kem đi. Ồ. Con nó mà cũng chịu à. Này, căn này cũng chịu. Cũng bắt đầu về. Bắt đầu về, mới chịu vào lớp. Bắt đầu cũng ý là nó mà. Mới coi là ghi lắm bơ, bà. Coi ghi luôn lắm. Ghi leo luôn á. Ra bên này à, khu lần này mới căn bậc mới hay là mà coi chả chẹt đai thôi. Ra bên này coi ông thư thế. Xăng lăng Sinh Hùng à? Họ Lưu à, khứ họ. Chồng mình gì? Chồng họ Lưu. Lưu Văn Luận. Là năm 95. Tại cái à? Năm 95 tại Sinh năm bao nhiêu? Sinh năm 69 à? Sinh năm 66. 65 á. 65. Ồ, 65 á, thì năm nay được cả 60 tuổi. 67. Cái năng lâu là xăng Lưu Hùng à? Nhưng mà lắm lúc cũng bằng ai, nhiều, nhiều lắm. Bà kia thông minh, bà gái thông minh, thông thường. Bà Thiện phải đi cùng với cô Tấn Thành đi. Tại Hà Nội. Lai căn lai. Ya, lau là Hoàng Thị gì à? Mình là gì? Mình là Hoàng Thị Đào. Hoàng Thị Đào. Tại ấp. Đào. Thứ nhất này, năm nay là đi được, sinh năm bao nhiêu? Sinh năm 6, ít chồng 1 tuổi. À, thế năm nay được 59. Thế đến còn ai nữa? Là con trai, năm 88. Tại cái à? Tại ấp. À, 88 được 37 à? Vợ là 87. Vợ họ gì? Họ Ai, au không mình lâu, mình lâu, mình lâu. Bỏ qua đi, bỏ qua cho đi. Đọc tên cháu đi. Thằng nào nó đi suốt đi. Ra năng, cháu là con trai hay con gái? Cháu á, cháu con trai, cháu con trai. Thằng Lưu Chí Vĩ là 14 tuổi. Sắp xây pay. Năng ô cơ mi. Năng ô cơ mi. Anh để sắp xây pay, anh sắp xây pay à? Ồ, là thủ công nè. Cũng thôn gì, thôn gì, Hồ Văn à? Chứ Hồ Văn thôn à? Thủ công Còn Cau. Nhưng mà ý là không, cái làng mà tách thủ công rồi. À, cũng, nhưng mà cũng ở cái làng đấy. Cũng ở Hồ Văn cho. Tách thủ công. Thủ công Còn Cau, nhưng mà vẫn là thôn Hồ Văn phải không? Mẹ đang lắng không? Mẹ đang, con chồng. Con dâm chết vị na. Hả? Ý là thơ cái là ăn chóc á. Chết ăn. Ừ. Cái trái thì này mẹ. Họ Nguyễn, Lê họ Nguyễn. Họ Nguyễn là Lê cũng là, không nhớ được, hồi xưa không nhớ được rồi. Chắc mình tại, mình là tại ở đâu? Cái lớp 7 á. Có cái 73 mà. Tại mình học cái 73, mình tại 8 đó. Mình ít hơn 1 tuổi. Mà nó tại 8 đấy. 89. Mình tại 8 đấy. Thun đấy bà. À, yo. Cái coi nó mới là một cái luôn cái lái cân. Em cũng coi à. Em bên nhà chồng họ Đào. Họ Đào, họ Đào hay họ Đàm? Đàm. À, ừ. Đàm. Chồng họ Đàm phải không? Vâng, chồng họ Đàm. Họ Đàm. Em, mình có họ gì? Em họ Hoàng, em Hoàng Thị Thơm. Sinh năm 82. Thị Thơm. Em thứ mấy nhỉ? Em thứ 9 ạ. Sáu ạ. Đây nhiều, ít người thế. Còn là con gái, 2004. 82 à, là đi 43 rồi cơ. Năm nay 43 nhỉ? 43 rồi. 43. 43 rồi. Ừ. Đấy, bây giờ con gái là Đào Thị Hoàng Yến. Đào Thị Hoàng Yến 2004 là năm nay. Đứa này thứ mấy? Thứ nhất à? Hả? Thứ nhất à? Thứ nhất, vâng. 2004 à? 2004 là được 21 tuổi. 2003 mới được 22. 21. Ừ. Mẹ Đàm Thu Thủy. Đàm Thu Thủy 2013, kém hơn chị 1 tuổi, à, 9 tuổi. 2013. Vâng. Thế là được 11 tuổi rồi. 11 tuổi. Đấy, nhà có bao nhiêu con? 2013, một đứa 2010. Công ao đậu. Ao đậu ở đâu? Ao đậu Sơn Hà. Ao đậu Sơn Hà. Cái này kẹo hay nông nông quá? Nông này trong thì mình tổ với ăn ốc cô thì mình đưa ra. Ao đậu là chắc là thủ công kẹo đó. Thủ công kẹo đó miền Nam này. Miền Nam là cẩu săn loi chỏm, ừ, chính bồ loi bung. Nó thời chính đại. Cẩu săn loi chỏm, chính bồ loi bung. Lại là cũng có Hồ Lộc nhá. Cẩu săn loi chỏm, cẩu bồ loi bung. Chính bồ loi bung. Cẩu săn loi chỏm, cẩu bồ loi bung. Mà từng cho là họ từng đọc bên đấy. Ừ. Thế ông Hồ Lộc này. Hồ Lộc chỉ là Hồ Lộc. Hồ Lộc ra mình, Hồ Lộc lúc thời tôi bắt đầu ai là chú chẳng đưa này chú nó. Đừng nó mà là hàng sàn đó. Dú bóc sàn nó nhỉ mi. Mà này hàng sàn. À, mi chợ ga. Mi chợ đâu, mình ăn chẳng mà đâu. Mi. Nhưng mà mình này hàng sàn. Hàng sàn mình, mi mừng cái cả mà mình là mình này. Hồ Lộc chú Trang Lưn. Hồ Lộc là chú Trang Lưn này, thơ Trang Lưn chú bắt tu này, nhưng mà nó là hàng sàn. Thầy hàng sàn ra mi chợ Hồ Lộc. Chắc cần mi cái mà coi mi cần bận quá. Tai có tan coi cha chẹt thun quá. Krăng mi này. Coi à, mi krăng ti hạ mi. Mi cháu này, mi then này, mi đá căn khờ. Đá cái căn hả ơi, alo, không biết đâu. Hả? Then chạy, mày nọng chú phô vị nữa mà. Chú hô lưn sen năm lậu mi. Chú sải chu nó, nó năng, nó hảư công mang thương xin, lưn cái tàu nó mà, lưn ô lộc nó mà. Săng trắng nó mà. Lậu mẹ. Cứ bảo bên nó một này. Chu ca nâng sa chân sa thầu vì bó kỳ phổi teo ngân. Bóc sa na quan tắc tưởng phỉ hà ngân nhớ than chẳng hạ làn quan khai xác bên lòng sự phê khăn. Cai cưng bên hào quang nam phê quý, phê quý khăn đơn bóc mù. căn khân lợn nhà mộ cũng phek lòng pay pay lẻo lét lòng phek sự nam bang. Phek lòng cưng hảo quang nam on, on chưng pân ngon khai sự may, quay phen quay sự lai, phai đeo chặp tinh ba, cầu phản cha đang cưng. Phá na phô chăm na phé sắc kin khảu ván dai khảu lông na, cơng kin pa ván dai pa lông nắm, dai khảu lông nắm pên dương bang. Dai pa lông na pên dương bốc, pên dương tăng pên bốc phủ cha, pên dương tăng pên ba phủ phép, dao kinh tăn hú thép son sư, mị luông lo tu chơ cơng thùng. Sao tương bồ lót làng phỉ pham, tương ngài bồ mì lô tam tinh, ngài tinh bồ mì lô tam pi, sa vàng bồ mì pi chang đinh. Xe mi tam pik pin nao hương, tam tinh đinh chang kiu chang kinh, dâng cha vai bên sung, bên sao khai đuổi nam, bản sao quang đuổi mốc đuổi. Bác ca khay nhà kinh sao tang, bác quan khay nhà theng cha con sao vi, sao lông lưng cha tăng man bốc lốc tham năng cha chung man nương lốc in. Năng cha tăng lốc in mi hương, năng cha chung con nam mi khảu, khảu nay mơ tu lưn ổng cha va ti ổng thê. Tu lưn liu cha va liu thê, nhăng mi tu lưn ổ đam cha va đam thê. Văn này lao tu lưn khúc mi khiên niên mi hàn. Chưng va hốc ngột văn này văn số pết ta cầm khảu ma bác cả lầu sa cao than bác quan văn chương bác cả sao đây bí ti bin. Mang nước cho các cô ấy uống. Mang kẹo các cô ấy ăn này con. Soi giờ mang vào đi. Tại vì sai không được uống nước. Hả? Thế á? Bác ca sao đây vi lệ về na bác quan sao đây tang lệ ta lung nam soi ta mơ tu khai pon công. Con năm soi dâng mơ bác quan thổ tì, sắp si thị trấn hiếu lung đội lâm sinh pon công thổ kỳ bán pô năm mê nai. Thế nước của bà đâu? Thổ công bán pô cai cún, thổ kỳ cún nụ bằng kín nương, thổ công cún nụ pô lơn chân bốc. Lông năm nhăng chín xa lai tu, con năm soi hương khân lai ta âm soi xa khân say kê, sắm sí tình sang sưng. Dê xin nơi nàng xin, nàng quân dăm pếc mà, nàng á nàng quân dăm. Lúc thầy nhập các môn này, thầy phát trực tiếp nổi tiếng hay ở bên cái đoạn mà phá cho em bí mật. Soi ta mơ bác cả sét khăn, soi dương mơ bác quan, na sét số lung nam nhăng chín xa lai tu con nam soi nhăng lai ta. Hăng ai soi ta khăn say kê mung cha, lộc cha pháp kinh thăng cha thân tài quan đầu tăng ma tạo phục pô lô thiên chương, nghe được không ạ? Soi ta mơ bác cả sét khăn, soi dương mơ bác quan, na sét số lung nam nhăng chín xa lai tu. Con nam soi dương khăn lai tam, soi ta khăn say kê, sắm cha say kê, lon cha chu cha nghiện cha. Thiên sinh thiên bao pháp danh sinh phải sinh lý si sảng cổ than phúc chính chung văn tổng tam vị chỗ pháp chết ra pet vị chỗ thầy. Thầy đi buôn đi chứ thầy làm thêm đâu. Soi ta mơ bác cả sét khăn, soi dương mơ bác quan, na sét số lục nam nhăng chín xa lai tu. Con năm soi dương khăn lai tam, soi ta khăn Sai ke vi cha, sai ke ki dung ki quang, bể sinh chung pháp dung pháp phung. Mê mi nha chăn sinh dung sinh pang, phúc tông pháp chi pháp trên tiên công ngã linh, vi sinh ly, vi tư gen, vi tình phương, song tam vi chỗ pháp. Pê đa cầu vi chỗ thầy, soi ta mư bác cả sết quan bác can sết sổ lục nam nhang chín xạ đái tu con nam soi dương lại tam. Linh ơi, soi ta căn thầy kê hùng cha, thầy kê chu cha cốc, thầy kê mẹ, thầy lùng cùng họ rồi đấy. Đây cái họ Hoàng. Mơ có qua thầy kê mẹ, thầy lùng, thầy mô chỗ, thầy tảo, thầy xin na, thầy pháp pơ nàng a sa nàng xin, nàng tay côn dăm chết vịn vịn thôi đấy. Nhà cũng nàng tay côn dăm chết vịn này. Nhưng mà khác thờ. Mơ thầy kê tổ sư, thánh sư, pháp sư, trở về vàng quan, pháp thuật, pháp tạo sáng, pháp nguyên huyền lộc, pháp vị huyền đơn. Thầy kê chu tạo minh chu pháp chung chu ta tạo lên, thầy kê hùng sư chung xin chỗ công hùng dị minh mạ tạo phúc pô lô thiên chương ơi. Song tam vi cho pháp pet cao vi cho thầy, thầy kê lòng hết cốc tam lộ, thầy lòng pháp độc lòng hết phổ tam tăng. Văn này hốc ngột văn tỉ số pet, nó hùng cha ba hùng sể, chắc kín hùng cha ba hùng sể. Yang mi nong em họ liu cha ba liu sể, cắp kín hùng cha ba hùng sể, họ đàm cha họ hùng cha. Lao lộc đan khúc tí mi khiên, lao niên này mi hà nơi, văn này cầm khâu thay tàng cưng mừng tê tàng bàn. Ba ca sâm dâng bốc sết khoăn, ba quan sâm dâng ba la sết số, lùng nam nhang chín xạ lai tu, con nam soi hương khân lai tam. Linh ơi, soi thả khân thầy kê hùng cha dâng cha, nghiên cha sâm cha pun cha la cha, dê cha lăm cha lương cha, sâm chắp tỉ pô song. Cua thiên tàng lốc lô, thầy kê sập tỉ tỉ pô vin, ăn ma lăm cây hổ ma cha, hải cha đang chứng sê, tập cha đang chung sê. Song cai chon nên cai soi hương, song công chon nên công la soi ta, soi ta mư bắc cả sết khoăn. Soi dâng mư bắc quan sết khâu, sết khâu tu lơn hùng cha ba hùng sê, bắc cả song dâng bốc sết khăn sết khâu lục nam nhang chín xạ lai tu con nam soi dâng lai tam. Uống nước đi hai em. Nước lá ổi ấy, uống tốt lắm. Uống nước lá ổi vào cho nó đẹp da rồi chữa. Uống nước lá ổi thôi. Nâng soi ta khân thầy kê hùng cha, cha kê cha lì cha, phung cha tu tam vân vân, thành vân quan a si, soi ta mư bắc cả sết khoăn bắc căn sết tổ. Lùng nam nhang chín xạ lai tu con nam soi dâng lai tam soi ta khân thầy kê tu tam tương quan soi dâng khân tu nhà tương cả tương vân quan tương phép tu lầm quan tu mốc. Soi ta khân tương cả sết khăn tương căn sết số tương cả niệm sư thầy ra lầm tương quan niệm sư kinh ra la wa chi thầy cây mát tu dòm bằng. Chê lua cây mà la ngà dò pót ba ca sâm dâng bốc sết quan bắc căn sâm dâng la la sết số lục nam nhang chín xạ lai tu soi dâng lai tam. Soi ta khân chăng hạ mê tam, soi dâng khân chăng nâu tam mê, soi ta khân cô chi na nhà, soi dâng khân cô ta na tam, soi ta khân na tam sa sinh. Cái lấy kẹo về ăn đi. Cái kẹo chị, em à. Khảu cay tu ốc song phắc sắc cheng cở đôi bên ấy ti cở chơng mơng cở chắc ti cở chơng mơng cở cay. Năm ơi mi pắc ti long khăm nghi vam ti long ngư say kê pên phép cảu tu đơn nông cha xin lông pên săn mư tu nhà hông sê. Lộc lan lao khúc